Nyob zoo txog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais cov nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog nyob rau lwm sab teb chaws qhov twg los yog, tsuas yog peb tsev neeg Hmoob uas nyob thoob qab ntuj uas nej tau muaj kev txhawb zog rau kuv tshooj YouTube. Ces hnub no kuv kuj xav tsis thoob thiab kuv kuj xav tau ntev lub sij hawm los lawm. Ces yog li ntawd kuv thiaj xav tias hnub no kuv yuav txiav txim siab thiab tshwm ntsej muag hauv no los mus ua nej tsaug, ua ib los tsaug rau nej sawv daws thiab thov nej sawv daws zam lub txim uas cov nkauj kuv ua karaoke ua ntej es nej kuj muaj coob leej ntau tus nej kuj xav tau lub suab los mus yoog los mus hu ua ke. Nej kuj tau kom kuv kaw suab rau nej thiab, tab sis ntau zaug uas ntau zaj nkauj kuv ua tsis tau raws nej siab xav nej siab ntshaw los nej txhob xav li cas, txhob tu siab rau kuv. Ib qho uas kuv kuj tsis muaj sij hawm los mus kaw thiab ces kuv thiaj ua tsis tau raws li nej lub siab xav, thiab kuj tsis tau raws li kuv lub siab xav thiab. Kuv kuj teb teb nej lawm los kuv kuj ua tsis tau raws li txoj kev uas kuv tau teb nej. Ces ob qho tseem ceeb no ces kuv yuav los mus hais qhov uas qhov thib ib yog qhov uas kev ua tsaug rau nej ua ntej tso, ib pliag kuv mam los tham txog qhov kev thov nej zam txim tom qab rau kuv thiab. Qhov thib ib no yog kuv yuav los ua tsaug rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis hais cov laus mus rau cov hluas, tsis hais cov niam cov txiv nrog rau cov kwv cov tij nrog rau cov nkauj muam sawv daws uas nej nyob txhua qhov txhia chaw, nej tau txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab pab nias lub tswb lossis lub đăng ký txam tos kuv cov nkauj kom kuv ua tshwm rau nej sawv daws tau hnov thiab tau saib. Kuj muaj txog li 3000 ntau tus, kuv kuj tsis paub yuav tuav leej twg npe. Nej kuj muaj txog 3000 ntau tus ntawd yog 3000 ntau tus uas txhawb nqa kuv kawg nkaus li lawm. Cov no yog kuv cov kwv tij phooj ywg uas txhawb nqa kuv xwb na, ces kuv zoo siab heev. Ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj ib qhov khoom ib pob khoom uas yuav muaj nuj muaj nqi yuav los mus pab pub rau nej los kuv muab lo lus qhuav ua nej tsaug xwb los nej txhob xav li cas rau kuv thiab txhob tu siab rau kuv. Kuv paub tias nej yeej hlub txog kuv thiab nej thiaj txhawb nqa kuv, yeej paub tias nej muaj nplooj siab hlub txog kuv. Yog li ntawd kuv thov Vajtswv tus kws tsim koj tsim peb sawv daws, tsim koj tsim kuv thiab pub rau koj rau kuv peb sawv daws muaj lub dag lub zog zoo, muaj txoj sia ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, khwv noj khwv haus hauv lub ntiaj teb no. Thov kom nws foom koob hmoov pub rau nej, thov Vajtswv foom koob hmoov thiab coj nej txoj hau kev nrog nraim nej ua neej nyob, pub rau nej kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab pub rau nej kom nej khwv yam twg los yuav tau raws siab xav ua neej nyob los tom ntej. Kuv tsis muaj ib yam dab tsi, tsuas cia siab tias Vajtswv yog tus nyob tau txhua qhov chaw. Txawm tias kuv tsis pom nej, kuv tsis paub nej, kuv pom nej cov niam kuv muaj npaum no tus, tab sis kuv tsis pom nej ntsej muag, kuv tsis paub tias nej nyob rau qhov twg rau qhov twg los kuv cia siab tias Vajtswv yog tus pom thiab paub, Vajtswv yuav nrog nraim nej nyob thiab yuav ua tus pab rau nej. Yog li ntawd, qhov thib ob tuaj no yog qhov uas nej kuj tau sau ntawv taij thov kuv kom kuv tso muaj suab nkauj tuaj rau nej raws li cov karaoke, cov karaoke uas nej tau xub hnov ua ntej lawm. Cov music kuv tso rau nej tau hnov ua ntej ntawd, ces kuv kaw tsis lo suab los nej txhob xav li cas thiab txhob khim rau kuv, thov nej zam txim rau kuv thiab. Ib qho uas tau kuv ua tsis tau raws li nej siab xav los yeej vim yog nyob rau xyoo 2019 lub 8 hli 9 hli ntawd, kuv kuj wb ob niam txiv kuj tau los mus tau ib txig me nyuam, yog ib khub me nyuam, yog ib khub me nyuam tub tseem me thiab nce rau xyoo 2020 no thiab nyuam qhuav tau li ib xyoos xwb. Ces kuj ua rau wb ob tug niam txiv kuj khwv khwv noj khwv haus thiab kuj tua ob tug me nyuam thiab ces kuv tsis muaj lub sij hawm yuav los mus kaw tau suab nkauj tso rau raws li nej siab xav, raws li kuv siab xav rau nej sawv daws. Kuv yeej tau sau ntawv teb nej hais tias ua li ntawd lossis ua li mas kuv mam li kaw tuaj mam tso tuaj, tab sis mas ua tsis tau raws li ntawd. Ces thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab thov nej txhob chim txhob tu siab, nej cia siab tos tom ntej seb kuv yeej yuav npaj lub sij hawm twg kom kuv yuav los mus kaw tau tso pub rau nej sawv daws tau hnov. Thiab tshwj xeeb os, ib qho kuv hais rau peb sawv daws paub tseeb tseeb li no hais tias kuv tsis yog ib tug tub kaw nkauj lossis tub hu nkauj txhua lub sij hawm. Kuv yog ib tug tswv cuab uas kuv khwv noj khwv haus ua liaj ua teb ib yam li peb Hmoob sawv daws xwb. Ces kuv tsis muaj hnub uas kuv yuav los tau so yuav los mus ua video ua nkauj txhua lub sij hawm raws li siab xav rau nej sawv daws. Kuv hais rau peb paub tias kuv plaub tug me nyuam lawm, kuv plaub tug me nyuam tab sis kuv tus thib ib tus ntxhais hlob twb mus ua neej lawm thiab. Tus thib ob yog tus tub uas wb pheej ua nkauj thiab nws pheej ntaus nkauj rau kuv ua tso rau peb sawv daws tau saib ntawd. Lub sij hawm uas nws nyob tsev ces wb kuj thiaj tau ua, yog nws mus kawm ntawv lawm no ces wb kuj ua tsis los thiab. Yog nws pheej mus kawm ntawv, tam sim no kuj mus kawm ntawv thiab, ces tshuav kuv thiab kuv poj niam thiab ob tug me me xwb. Ces ob tug me nyuam yaus no tseem me thiab ces wb pheej ib ke los ho ntsia me nyuam, ib ke los ho ua noj ua haus thiab tu tsiaj txhu teb thiab ces kuv tsis muaj lub sij hawm yuav los mus kaw tau nkauj raws li nej kev ntshaw lawm, thiab los nej kuj txhob xav li cas. Nej kuj zam zam txim pub rau kuv thiab yom. Ib qho kuv tsis muaj nplooj siab tias yuav dag nej, tsis muaj nplooj siab tias yuav teb tag tsis ua raws li nej kev ntshaw. Kuv yeej teb tau, kuv yeej yuav tsum ua kom tau, tab sis mas qeeb zog lawm, tsis tau raws li nej siab xav kom yuav ua tau nrawm nrawm lawm. Yog tias lub sij hawm twg kuv kaw tau tuaj no ces thiaj kaw tau tuaj. Yog kuv kaw tsis tau tuaj no los nej ho txhob xav tias ua cas nws yuav dag peb ib lub sij hawm dhau lub sij hawm xwb tsis pom muaj suab tuaj los nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Thov nej sawv daws ho hlub txog kuv thiab zam txim pub rau kuv thiab. Tom ntej no mus kuv tseem yuav kaw ntau zaj, kuv tseem yuav ua ntau zaj ntxiv, kuv tseem yuav ua nkauj tshiab, kuv tseem yuav kom kuv tus me tub ntaus dua nkauj tshiab, kuv tseem yuav sau dua nkauj tshiab, kuv tseem yuav ua video tshiab tso rau nej sawv daws tau saib. Nej cov uas nej saib pom kuv zaj video no lawm, nej xav kom tias tau txais kuv cov nkauj tshiab los mus mloog los mus tshwm rau nej lub xov tooj, rau nej tshooj YouTube, rau nej tau pom no los nej yeej meem caum wb qab thiab yeej meem txhawb nqa wb. Thov nej txhawb nqa wb thiab thov nej ho txhob tso wb pov tseg thiab. Thov nej sawv daws pab nias lub tswb lossis lub dab ki rau wb txhua lub sij hawm thiab thaum twg yog wb muaj zaj tshiab tso tuaj nws thiaj yuav tshwm sai rau nej lub thiab nej thiaj paub tias wb ua tau tsawg zaj thiab ua tau zoo, zaj zoo zaj phem zoo li cas. Ho yog tej zaj twg uas kuv ua tau ntxim siab thiab haum sawv daws siab los nej ho sau ntawv txhawb zog. Yog tej zaj twg yog hais tias kuv ua tsis tau raws li nej kev ntshaw es ho tsis zoo nkauj lossis ho cov ntsiab hauv ho hais tsis zoo no los nej ho sau ntawv qhia rau kuv hais tias zoo li no xwb tsis tau zoo txaus, ces txhawb kuv zog kom kuv ho ua ntxiv kom khov dua tshiab kom zoo dua tshaj qhov no los saud thiab. Ces kuv tsuas coj peb los mus sib tham thiab muaj lo lus ua tsaug li no rau nej thiab thov nej zam txim zoo li no los tso tseg xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib thiab sib pom rau lwm zaj video tom ntej. Cia siab tias Vajtswv yuav nrog nraim nej sawv daws nyob thiab pub rau nej kom nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas los kom peb sawv daws nco qab ntsoov tua peb txoj kev ntseeg Vajtswv kom ruaj khov kho. Peb cia siab tias hauv lub ntiaj teb no txawm yog koj thiab kuv peb tsis tau sib ntsib, tsis tau sib pom los cia siab tias tom ntej thaum peb sib ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, Vajtswv coj peb mus sib ntsib rau Vajtswv teb chaws, peb yuav tau sib pom thiab yuav tau sib cuag lossis hais lus luag ntxhi nyob rau Vajtswv teb chaws thiab kaj siab lug nyob rau Vajtswv teb chaws. Thov kom peb cov uas yog cov ntseeg Vajtswv lawm, peb txhob tso peb txoj kev ntseeg pov tseg. Yog peb tso pov tseg lawm, hauv lub ntiaj teb no peb tsis tau sib ntsib, txog hnub uas tus Tswv rov los peb kuj tsis tau sib ntsib nyob rau Vajtswv teb chaws thiab. Yog li ntawd uas kuv coj peb los sib ntsib muaj li no thiab xaus li ntawd xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.